Putula. Oro chwng nukha Kulai Ghontasora ADC village o 16 tarik June 2021 Budbar ni salo chini o Ghontasora chikonsa hati ba dukan, a jagao chini Brinda Molsom bini dukano sabo jani khiui kwlangkha. Sei khimani no twiwi tini 16 tarik ni social viral o chwng mankha, a jaga sposto kok sajak tongo, Brinda Molsom bini bumung, bo BJP ni Jonojati Morcha ni GS hinwi bo nijino a video o porichoi rio. Bini o dukano khinairok bo khakla buino sao 100% Tipra Motha. Hwnkhe 100% Tipra Motha jokhon tei bini dukano khiui tongo hwnkha klai. O aboni bagwino chwng tini 17 tarik June 2021 Brihaspatibar ni salo chwng oro nini evidence proof tongo hwnkha klai, bo Tipra Motha da khika ba onnanno others political party da khi ba jekuno onnanno gram ni public da khi, nini evidence proof da tong hwnwi tini oro kisa mutual babe kok salainani oro sikito somaj rok bo ko ekjona oro sok paijak, kintu bo o mutual ni kok salainani jagao bo kok sanani jora riya, aboni bagwino tini tabuk mutual o thanglainani bagwi oro borok kuthum laimani. Hambai. Ayang. Bichar sanu, bichar sanu, kothai bichar sanu chwng ai bichar sanu. Kaki no kok sardi, kaki. Kaisa kok sardi. Norok, bichar sanu. Kaki, norok tini twmani bagwi oro sorogo achuk laina nangkha? Chwng tini achukmani karon hwnkhe BJP Mohila Morcha ni GS bo chini Tripura Mothano boni dukano khijakmani bemani bagwi chwng oro tini achukna nangkha. O bwrwini bumung sadi. Boni bumung Brinda Molsom. Brinda Molsom Koloi. Kami bo jaga wngkha abo? Kulai Ghontasora. Police rok phaiwi. Police rok phaimani pore porjonto borokno narwgwi maya. Police protection no chwng asalaiya. Am bagwi tabuk police rokno chwng rohorlaiya, lama kwcharo achuklaima tongkha. Borok sir, borok silai horo, kun bathak liya. Amai hingkai tini solution wngna nango hingke borok no hade. Borok khaite ta aro. Tini nang bwskango norok bwskango tini ta. Chwng aswk borok chwng aswk ya. Borok no jodi aswk mil kil khai tongma tongo hingke chwng bo dol kwbang thangya. Khaite ta borok bo mil kilo. Mil kilo phaina hingke. Oro phaiman karon tamo khoi oro phaiman karon no police de oro. Sir, obo solution kwlai si do, obo solution khaina hingke. Bo jodi bo at least sorry phano kaisa sana nangmani. Hingke chwng kono khaigla. Ses, problem solve. Bo kaisa sakang khe deba ongkha, ani chali ongkha, paikha. Bini bul bo sir, aro video delete kher tong, tamande kaisa party song, pura bung najak, video delete khaiya bo. Boni, boni, map, map. Bul sikar, social media post. Abo samani chali ahini ma sana. Tipra Motha jodi khiu tong kha bo evidence proof phunuk nangnai si or tini bo. Are video to kolo ya bole, video to kolo. Na police proshashan tongte si na aram se lari horo borok kunu kok. Abo pura no pura. Na pura rang bai paijak song nang chwng abo abo hon song. Amni sumai kau sana proshno si kwrwi. Chwng IPS officer si dorkar kau sanani bagwi. Suja kau. Toma ni mane one star ei je ei se party bai paijak bai joto. Ha? Are sir ang kok saya but somoi tongwi naikha. Kintu no ta o borok no ta faltu kok sabai thokai mui lai thang gamu kintu hai chol di chol di. Ang khnai nai naikha sir ang tubula sak. Tini je chwng group khe phaimani chini Tipra Motha IPS officer phaitwng. Chwng oro violence ni bagwi da phaina. Na, obo chalaya, obo hai khlai nangnai hinwi. Amne sono tamo ringwi phaikha. Borok tamo ta simi, borok ta simi oro tongo, oro salai pailai ma humle, tanda khari horba na oro. Abone ta. Ha? Tanda khna sanai kau tongba hino, tini pari man tini. Tini, tini.